Nunatsinni pitsaanerusumik atugassaqarnissaq anguniarlugu partii suleqatigiissitsisut Naalagaaffimmiit tapiissutaasartut marloriaatinngortinneqassasut qineqqusaarutigaat. Jeg er helt overbevist om, at Upperilluinnarpara tamanna ajornanngitsoq. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni pitsaanerusumik atugassaqarnissaq anguniarlugu partii suleqatigiissitsisut Naalagaaffimmiit tapiissutaasartut marloriaatinngortinneqassasut qineqqusaarutigaat. Tamanna piviusunngussappat namminersorneq pillugu inatsit allanngortinneqaqqaassaaq, piviusunngorsinnaaneralu upperilluinnarpaat. Partiit suleqatigiissitsisut Mikael Rosingimit Tele Martinussen peqatigalugu pilersinneqaqqammersup Naalagaaffimmit tapiissutit marloriaatinngortinnissaannut Facebookikkut qineqqusaarutigalugu saqqummiuppaat. Aningaasat taakkua Danmarkimit immikkut aalajangersimasunut atugassanngussassasut eqqarsaatersuutigaa. Det er ikke tanken, at vi bare skal have dobbelt så mange penge. Aningaasat pisartakkatta marloriaatinngortiinnarnissaat eqqarsaataanngilaq. Eqqarsaat tassaavoq aalajangersimalluinnartunut soorlu meeqqanut inuusuttunullu ilinniartitaanermut peqqinnissaqarfimmut ilaalu ilanngullugit pituttorlugit ikiorserneqarnissarput. Mikael Rosingip ilanngullugu oqaatigaa nunarput Danmarkimit aningaasanik tapiiffigineqaqqinnissamut neqeroorfigineqartareersoq. Nunatsinniilli itigartitsisoqartartoq nakimaanneq peqqutigalugu. Vi mener, at vi skal lægge den stolthed bag os. Isumaqarpugut nakimaanniarnerput qimattariaqaripput, taavalu meerartagut inuusuttortagullu pillugit ikiorsiissutit suulluunniit qujamasuutigissagigut. Taamaattumik Kalaallit Nunaata Danmarkip Savalimmiullu suleqatigiinneranut nukittorsaataasumik naalagaaffeqatigiinneq tamarmi version 2.0-inngorlugu eqqarsaatigineqaqqittariaqartoq suleqatigiissitsisuni pilersitseqataasoq isumaqarpoq. Oqaatigaalu Danmark Savalimmiut nunarpullu immikkoortillugit nunaminiaraannaasut. Men når vi står sammen, så er vi faktisk en arktisk stormagt. Ataatsimoorlutali Issittumi pissaanilissuuvugut, isumaqarpugullu taamaattuarnissarput iluatinnartuusoq. Danmarkimiilli aningaasaliisoqaqqinnissamut tunngaviulluarsoraa. Namminersorneq pillugu inatsit 2009-meersoq naapertorlugu naalagaaffimmit tapiissutit 3,4 milliardit koruunit missaanniipput. Danmarkimilu akit akissarsiallu ineriartornerinut naleqqussarneqartarlutik. Taamaammat naalagaaffimmit tapiissutit qaffanneqassappata namminersorneq pillugu inatsit allanngortinneqartariaqarpoq. Aningaasanillu immikkut aalajangersimasunut atugassanik Danmarkip akiliisalernissaa upperilluinnarpaa. Jeg er helt overbevist om, at Upperilluinnarpara tamanna ajornanngitsoq. Aningaasanik amerlanernik aalajangersimasunut Danmark tapiissuteqartalertariaqartoq suleqatigiissitsisuninngaanniit siunnersuutigineqartoq partiinit allanit akerlerineqaqaaq. Suleqatigiissitsisuniit qineqqusaarut partiinit allanit tigulluarneqanngilaq. Mikael Rosing aamma Tele Martinussen suleqatigiissitsisut partiiliaritinnagu Demokraatini ilaasortaapput. Danmarkimit tapiissutit amerlineqarnissaannut partiimi ilaasortaaffigisimasaanni aqqutissaasorinngillat. Demokraatininngaanniit isumaqanngilagut una aqqutissaasut. Demokraatininngaanniit isumaqarpugut aningaasat pigeriikkagut suli atorluarnerusinnaasut taamaalillutalu aamma nunatsinni pioreersut atorluarlugit. Danmarkimiit tapiissutit qaffanneqarnissaannut suleqatigiissitsisuniit siunnersuutigineqartoq Demokraatit assigalugit Siumumiit isumaqataaffigineqanngilaq. Siumuminngaanniit suliarerusuttarput tassaavoq naalagaaffinngornissatsinni aamma naalagaaffinnik allanik suleqateqalernissaq, taamaammat isumaqatiginngitsorujussuuarput pituttorsimasunik aningaasanik nunanullu assigiinngitsunik pituttorluta ingerlaqqinnissaq. Siumut Demokraatillu assigalugit Inuit Ataqatigiinniit siunnersuummut tapersiinatik KNR-imut allallutik ima oqaaseqarfigaat: Inatsimmik isumaqatigiiffioreersumut isumaqatiginninniassutigeqqinnissaanut ammaassигutta allat suliat aamma isumaqatiginninniassutigeqqinnissaat ammaassiffigissavarput. Tamannalu Kalaallit Nunaannut kinguariaataasinnaavoq, Inuit Ataqatigiinniit taamaaliornianngilagut. Sara Olsvig KNR-imut taama oqarpoq. Taamaalilluni suleqatigiissitsisut siunnersuutaat partiinit annernit isumaqatigiinneqanngimmat qinersereernerup kingorna piviusunngornissaa ilimananngilaq. Siumumiilli ima oqaasertalerpaat. Siumumit tunngaviusumik isumarput tassaavoq nammineq nunap imminut ingerlattoq, taanna pilersikkiartuaartariaqarparput. Siunnersuut Inatsisartussani amerlanerussuteqarfigineqassagaluarpat siunnersuut Folketingimut ingerlateqqinneqassaaq, aatsaallu tassani akuersissutigineqaqqaartariaqassalluni. Namminersorlutik Oqartussat Air Greenlandimik kisimiillutik piginnittuunissaannik Inuit Ataqatigiit siunnersuutaat timmisartortitseqatigiiffimmit, tassalu Air Greenlandimit, taperserneqarpoq. Timmisartuutileqatigiiffiup, tassalu Air Greenland, politikerit oqallinnerannut ilannguppoq. Timmisartuutileqatigiiffik nammineerluni Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutaanut isumaqataavoq. Tassalu Air Greenland tamakkiisumik Namminersorlutik Oqartussanit pigineqalernissaanut tapersiigami. Jamen, det er jo en god tanke, at arbejde Eqqarsaat ajunngilaq, kisianni nutaajunngilaq. Tamanna ukiuni arlalinni oqaluuserineqartarnikuuvoq. Air Greenland piginnittunit pingasunit ima pigineqarpoq. Taamaammat nutarterisoqassatillugu angisuunilluunniit pisisoqassatillugu piginnittut pingasut isumasiorneqaqqaartuaannarput. Piginnittorlu ataasiinnanngussappat tamanna pitsaasuussasoq siulittaasup oqaatigaa. Vi er tre meget forskellige aktionærer. Air Greenland pingasuulluta pigaarput. Aalajangiiniarnernilu isummat assigiinngissinnaasarlutik. Oqaatigiinnassavaarali pingasuulluta suleqatigiilluaratta, taamaakkaluartorli ataasiinnarmik pigineqalissagutta, tamanna aalajangiisarnermut eqqaanerulersitsisussaavoq. Selvfølgelig blive mere fleksible med kun én ejer. Namminersorlutik Oqartussat kisimiillutik piginnittunngussagunik tamanna nunatsinnut iluaqutaassasoq Air Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Vi undgår jo at sende en stor del af overskuddet til Danmark. Sinneqartoorutit ilarpassuit Danmarkimut nassiunnagit, Kalaallit Nunaanniitiinnarsinnaagaanni nuannissagaluaqaaq. Partii Naleqqamit ippassaq oqariartuutigineqarpoq Air Greenlandip Namminersorlutik Oqartussanik piginneqataasutigineqarneri tuneriarlugit timmisartuutileqatigiiffimmik nutaamik aallartitsisoqassasoq. Tamanna pillugu Air Greenland ima akivoq. Jeg tror bare på, at hvis man Nutaamik timmisartuutileqatigiiffimmik aallartitsigaanni ilisimagilluinnarpara inatsisit Air Greenlandimut atuuttut atuutiinnassasut, taamaammat ukiualuit ingerlaneranni Air Greenlandip ingerlatseriaasiatut ingerlasoqalernissaa. SAS-ip piginneqataasutini 37,5 procentiusut 2012-imili tunerusullugit oqaatigereernikuuaat, tamannalu suli attanneqartoq SAS-imit ippassaq uppernarsarneqaqqippoq. Mobiilikkut internetterneq, tassa mobildatamik atuineq qaffariaateqangaatsiarsimammat Tele-Postip 2G-mut aamma 3G-mut attaveqaatai sumiiffinni arlalinni artorsinneqartut Tele-Post tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Mobildatamik atuinerup qaffakkiartupiloornerata kingunerisaanik atortut malinnaasinnaanerat killeqalerpoq. Taamatullu illoqarfinni minnerusuni nunaqarfippassuarnilu ukiut qulit sinnerlugit mobilinut attaveqaat ataaseq atuarineqarluni. Suliffeqarfiulli tamanna aaqqiissuteqarfiginiarpaa. Datamik annertuumik atuilernerujussuaq 2G-mut aamma 3G-mut attaveqaatitsinnut nutaanngililersunut artukkeeqaaq. Aasamulli illoqarfinnut nunaqarfinnullu tamanut 4G-mut attaveqaammik siaartiterineq aallartissavarput, Tele-Postimi teknikkimut IT-mullu qullersaq Jonas Hassel Riis oqarpoq. Arnat Inatsisartunut qinigassanngortittut angutinit ikinnerungaatsiartut KNR-ip paasiniaanerani erserpoq. Qinigassanngortittut katillugit 230-upput, taakkunanngalu 73 arnaapput. Arnat angutillu qinigassanngortittut partiini agguataarneri takoqqaalaariartigit. Siumut sinnerlugu qinigassanngortittunit 59-iusunit arnat 15-it sassarput. Partii Naleraq sinnerlugu sassartuni arnat arfineq-pingasuupput, angutit 27-ullutik. Atassummi sassartuni arnat pingasuupput, angutit 17-iullutik. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit sassartuni arnat 28-upput angutillu 34-ullutik. Demokraatini arnat sassartut 14-iupput angutit 19-iusut. Partiini nutaani angutit aamma amerlanerussuteqarput. Nunatta Qitornai pingasunik arnartaqarlutik qinigassanngortitsipput angutit aqqaniliusut. Suleqatigiissitsisut arnanik marlunnik angutinillu arfinilinnik qinigassanngortitaqarput. Siumut sinnerlugu sassartut angutit amerlanerungaatsiarput. Ataguli arnaq inuusuttoq Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittut ilaat suna tunngavigalugu qinigassanngortinnersoq tusarfigilaariartigu. Plakatissakka piareersimapput. Siumut sinnerlugu arnat 15-iusut Inatsisartunut qinigassanngortittut ilaat tassaavoq 25-nik ukiulik Arnannguaq Olsen. Uanga isumaqarpunga torraasorujussuusut arnat 15-it sassarsinnaammata. Kisianni aappaatigut aamma isumaqarlunga amerlanerusinnaagaluartut. Arnannguaq Olsen atuartut angerlarsimaffianni inulerisutut suliffeqarpoq, siullerpaamillu qinigassanngortilluni. 15-inik ukioqarlunilu politikkimik soqutigisaqalerpoq, Siumut inuusuttaanilu ilaasortaalluni. Inuusuttuaraallunilu soqutigisani Siumup tunngaviusumik anguniagaanut qanimmata Siumut toqqarpaa. Inunnut tunngasut ilaqutariinneq soqutigisarisorujussuuakka. Pingaartitaralugillu. Siumut tunuliaqutaralugu sassartartut angutit amerlanerusarput. Tamannalu allanngortinniarlugu partii iliuuseqartarpoq. Lokalimi politikkik suliniarnermi aamma arnat peqataanerunissaat kaammattuutigiuarparput, tassuunakkut arnat amerlanerunut suli pissarsinissiunertaralu. Partiit annersaat aappaanni Inuit Ataqatigiinni arnat angutillu Inatsisartunut qinigassanngortittut amerlaqatigiiginnangajapput. Tamannalu politikkikkut oqaaseqartartup ima nassuiaatissaqartippaa. Arnat angutillu ulluinnarni naligiinnerusumik inissisimanissaannik oqariartuuteqartarnerput. Ukiorpassuarni taamatut politikkeqarnerput tunngaviusutut isigisarparput. Arnat taama amerlatigisut partiitsinnut orniguttarmata. Siumut allaffiani Arnannguaq Olsen qineqqusaarnerminut atatillugu assitaliussaq piareersaleruttorpaa. Siumut tunuliaqutaralugu siunissami arnat amerlanerusut qinigassanngortittalernissaat anguneqassappat qanoq partii soqutiginarsarneqarsinnaanersoq aperineqarami ima akivoq. Arnat amerlanerit Siumut sinnerlugu sassartassappata. Isumaqarpunga nammineq aalajangernissaa taanna inummiittoq. Taannalu isumaqarpoq arnat politikkikkut sunniuteqarluarsinnaasut. Sunniuteqarsinnaasorujussuupput kivitseqataasinnaallutillu. Isumaqarpunga tamatta naligiittugut. Tamattalu assigiimmik tunniussassaqarluta angutaagaluarutta arnaagaluarutta. Uulia skiferoliamik taaneqartartoq Bahrainnimi nassaarineqartoq ima angitigaaq allaat nappartat 80 milliardit immerneqarsinnaallutik. Tamanna nunami uuliaqarnermut naalakkersuisup tusagassiortunik pingasunngormat katersortitsinermini oqaatigaa. Bahrain taamaalilluni nunat tamalaat akornanni uuliamik nioqqutissiortutut annerit ilaannut inississinnaanngorpoq. Uuliaqarfissuaq 2000 kvadratkilometeritut annertutigisoq misissuinerit siulliit takutippaat. Uuliap nassaarineqartup sivikinnerpaamik ukiut tallimat qaangiuppata aatsaat qallorneqarsinnaalernissaa ilimanartoq Bahrainnimi uuliasiortitseqatigiiffiup Babcock pisortaata oqaatigaa. Skiferoliamik nassaarfiusumi naturgassi 280 aamma 560 milliardit kubikmeteritut angitigisumik aamma peqassangatinneqarpoq. USA-mi sakkutuutut sillimasuusut National Guardit USA-p Mexicomut killeqarfik nakkutililissagaat USA-p præsidentiata Donald Trumpip oqaatigaa. USA-p kujammut killeqarfiani inatsisaattuliorluni iliutsit annertusiartorsimanerat matumani pissutaasoq Trumpimit tunngavilersuutigineqarpoq. Qimaasut Amerika Qiterlermi Hondurasimit Mexico aqqutigalugu USA-liaasut amerliartupiloorsimanerat præsidentip USA-mi sakkutuutut sillimasuusunut Mexicomut killeqarfimmik nakkutilliartoqqusineranut pissutaavoq. We're gonna be doing things militarily until we can have a wall and proper Qarmarsuaqalernissaata isumannaatsuulernissaatalu tungaanut sakkutooqarnikkut aaqqiissuteqartariaqarpugut. Sakkutuutut sillimasuusut qassit Mexicomut killeqarfimmut nakkutilliiartussanersut taakkulu qanoq sivisutigisumik nakkutilliissanersut erseqqissumik oqaatigineqanngitsoq CNN allaaserisaqarpoq. Nunanit allaniit nutaarsiassat tusareeratsigit nunatsinniit nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Issittumi ilisimasassarsiortartup Ludvig Mylius Erichsenip inuunera pillugu atuakkiaq saqqummerpoq. Atuagaq qulequtaqartoq Ud hvor livet frister, tassa nunarsuarmut pilerinartumut appakaanneq. Tusagassiortumit atuakkiortumillu Janne Andreassenimit atuakkiarineqarpoq. Mylius Erichsen 35-nernik ukioqarluni 1907-imi nunatta avannaani ilisimasassarsiorluni ajunaarpoq. Ludvig Mylius Erichsen piginnaaneqaqimmat nunarsuarmioqatitta ilisimasariaqaraat atuakkiortoq Janne Andreassen isumaqarpoq. Arferviit ima ittut erinarsorlutillusooq niperujoortarnerat ukiup qanoq ilinera apeqqutaatillugu assigiinngitsunik niperujoortarnerat Amerikamiut ilisimatuut misissuinerminni nutaami paasivaat. Arferviit Tunup avataata imartaaniittut niperujoortarnerannik immiussat aatsaat taama amerlatigisut University of Washingtonimiit saqqummiunneqaqqammerput. Qipoqqaallu niperujoortarnerat erinniarsuarnut assersuutissagaanni arferviit niperujoortarnerat tiassiussasoq misissuinermi ingerlatsisoq Kate Stafford oqarpoq. Arferviilli allanngorartumik niperujoortalertarnerat sumik pissuteqarnersoq ilisimatusartuniit suli paasineqanngilaq. Kulturitsinnut attuumassuteqartut ilaannik naggasiinialissaagut. Erinarsorneq kulturitsinnut ilaalluinnarpoq, Qaqortumilu angutit erinarsoqatigiit Saqqaarsik taallat erinnallu ilisarnartut CD-liaminni saqqummerseqqammerpaat. Takorluunngisaannarnikuullugu taamatut saqqummersitsinissaq. Aatsaat misilillugu taamatut immiussinermik peqataalluni. Tulluusimaarnartukuluuvoq. Angutit erinarsoqatigiinni qataanertut erinarsoqataasartut aqutsisuata siulittaasuatalu CD saqqummersitartik tulluusimaarutigaat. Nuannaaqaaq soorunami, nuannerujussuaqaaq aamma immiineq uanga isumannik torrallataaqimmat nipigittukuluullunilu. Inerna naammagisimaartorujussuara, naatsorsuutigisannik pitsaaneruvoq. Juullertinnagu tikitsissaagaluarami. Taava taamaalilluni aamma pitsaaginnarpoq, taava kusanartumik CD saqqaai tamarmik kusanartumik naammassillutik tikippoq. Erinarsoqatigiit saqqummersitaat Qaqortumi nipilersortartut sungiusartarfianni Kuupalaannguaq studiami immiunneqarpoq. Ja, tassa piffissangaatsiaq atorparput. Uanga una pissutaaqataagami erinarsoqatigiit sisamat tallimakkaarnagit marlukkaarlugit immiussiternikuugatsigit. Imatut inuit marluuteqattaartut. Qataannerit marluk. Ukua immiussagut. CD-mik saqqummersitsisut saqqummersitseqqinnissartik piareersalereersimavaat. Tullissaanut eqqarsaatigilernikuuarput immiusseqqissalluta. Taakkualu uku sungiusakkagut arlaqalaalereernikuupput nutaat. Tassa apeqqutaaginnassapput ukua taalliortut erinniortut akuersissanersut. Erinarsoqatigiimmi Saqqaarsikkit saqqummersitaanik taallat erinnallu allanit saqqummiunneqarsimasut erinarsoqatigiillutik saqqummiuppaat. Erinarsoqatigiinni uagut atortakkagut, erinarsoqatigiit immikkuulaartigigatta, qilaat atorneqartarami taavalu guitari, pattagiaasa, pattagissat, nipilersuut assigiinngitsut. Taakkua saqqummiunnissaat pingaartittukuluugatsigit CD saqqaaniipput. Aasamut Tivolimut tusarnaartitsiartortussaavugut. Taama erinarsoqatigiit Kujataani Narsameerqattussaavugut. Pisussat assigiinngitsunaasiit Takkuteqattaarginnaavittussaassapput. Tusarnaarusaartarakkit eqqissiivilluni tiguartinnaqaaq taamatut peqataalluni taamatut CD-liarneq. Angutit erinarsoqatigiit Saqqaarsik 2005-imili erinarsoqatigiittalerput. Amerlatsikkiartoramillu erinarsoqatigiit 15-iullutik saqqummersitseqataapput. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi Qanoroomi nutaarsiassaatigut. Eqqaamalluguli tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa Aasianni qinersisartunik ataatsimiisitsineq KNR TV-kkut malinnaavigisinnaagakku, unnussiorluarisi.